Ntawm no ces yog lawv lub tsev mov, lub tsev mov ne. Ces yog lub hoob nab. Cov no cov me nyuam noj lawm. Hmoob coob tag li sub. Noj miv. Muaj leej twg tau paub ib plag, ib plag muab rau Theeb. Tau lawm. Tus ntxhais zoo nkauj heev li. Hmoob tuaj coob coob lawm na, Tsheej tab tom, Tsheej Muas tab tom hu Hmoob na. Tsheej Muas tab tom hu Hmoob na. Bye bye. Hmoob tab tom tuaj, tuaj tag, koj tuaj hab? Koj tsis txawv los? Laus zog txiav xwb cas. Ntxawm Suav, Ntxawm Suav, puag tsis tuaj los? Muaj twg lawm?